6 ақпан 2021 жыл. Біз мына жерден Арекең екеуміз келе жатсақ, көшені серуендеп, мынау Қонаева көше, яғни Карл Маркстың қалғаны, мына жаққа Бәйдібек атаға қарай шығып кететін, Бозарыққа шығып кететін трасса мынау. Мына жақ қала. Мынау үзімей тұр. Мына жерде полиция келіп қалдық қой. Адамдар полицияны шақырып таппай жатса, бұл полициялар не істеп тұр Ареке? Бұл Наурыз асхана, палау орталығы дейді. Палау жөнге келген екен. Мынандай жерде машинаны көрсетпей қойып тұрып жейді екен да бұлар. Түнде біз адам таппай жатсақ. Полицияларды таппай жатсақ. Ана бұрышта, бұрышта отыраны. Енді заказап отыр ма, я? Ана бұрышта отыраны, қыз заказап отыр ғой. Қаздың погодасындай ғой, я? Жаздың погодасындай. Бір спортивкеде жүрміз ал. Түнгі сағат Астана уақытымен 20-дан астау. 8:30, 20:30. 848 что-то таныс номері. 848. Арттан тағы бір келді әрекет. Тағы бір келді, үйтіп тұра бер. Иә. Тақырлап кетті. Иә. Бұлар екі машина өші. Ана аяққа шығып кетті. Қас көбейіп қой. 848, 870 келді. Жоқ, машинасына түсті, жүрек. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар? Жақсы, жақсы, қалайсыздар. Тамақтанам. Маскамен жүріп олар ма? Маскасыз. Қарсаншы? Масочный режим деп тұрсыз. Масочный режим. Сағы болайық. Балаға пиво алдырғанына қандай дәлелдеріңіз бар? Өтірік істеткенін. Мынана біз полицияны тоқтатып жатырмыз. Полицияны тоқтатып жатырмыз. Атындағы тұқпарлары. Артқы тұқпар жанбай жатырды. Сіз үрішніктар парковке көріпіңіз? Или біздің видео алдады мекен. Бір көріңізші тормызыңызды, аяғыңызды алатырыңыз. Фатварникті айтам, фатварник. Тормыз жіберіңіз тормызды. Я, тормыз жіберіңізші тормыз. Сіз өтті, өтті. Я, тормоз не жмешь, тормоз бастыр ғой. Жмешь тормоз, да. А, мажа, жамбай деген. Болды, болды, давай. Рахмет. Сіздер, сау болыңыздар. Мына жерге тамақ ішпедіңдер ма? Тамақ ішпедіңіздер ма? А, болды. Пяти минутка ма? Туалетке келдік дейді ғой. Мына жерде тегін туалет бар ғой дейді.